Oru n'orwari orurikusiiba omu bibiina ahabw'eibura ry'abashomesa ahu omushaki waitu yaataahireho amashomero gatari gamwe na gamwe okuruga omuri disiturikiti eya Sheema kandi abaingi abeegi bikabatama kare nibasiiba babyami aha ntebe abandi omu rwari n'abandi ahabw'okushoberwa baza omu ibiikiro ry'ebitabo ahabw'ekihuubaaro. Without our teachers we are just here we don't know what is going on coz as you know the old curriculum for us we depended much on teachers so we are here just ok we are losing everything we read but we don't understand coz we are used to read with, with our teachers. Niho okushasha kw'amaani kushanga abashomesa ba Arts subject batari omu ishomero mbwenu kwija kutwegyesa ahabw'okuba bamara esande ibiri zoona tutabaine kandi itwe nituraba nkaitwe nk'abeegi nikiija kututeganisa kushanga aha kushoma kwaitu mbwenu abashomesa batariho ahu barikuba nibatushomesa mbwenu kuza kuhendera gye ogu omwaka nitubaasa kushanga abeegi nkaitwe aba Arts titwakora gye. Kutaana aha butashoma, abeegi nibashoboorora oku abu barikushoma nabo na munonga abarikutwara amashomo aga saayansi nabo batandikire kubashoshora. Ekyo nangwa kyenda tikikaburamu ahakuba nk'aba arts nibaba nibagira ngu ba sayansi oshanga nibagira ngu aba arts mugyende oba nkaki kwonka mbwenu abashomesa bo twaba nitushaba nibahuta oku barikutushomesa ahakuba abaana ba arts mbwenu embeera yaaza kutweshoboka n'aba sayansi aho nindeeba bariyo nibagumizamu nibashoma. Okwerarikirira okuriho n'okugira ngu kuruga emishahara yaayeyongyera, abeegi abatarikubaasa amashomo aga saayansi batandikire kugegyema bakureka ebi barikubaasa, ekintu ekyakubaasa kuraara kyareetaho oburemeezi. So omu mishahara etarikushushana ereetsiremu issues nyingi especially omu beegi abarikushoma. Recently new curriculum ku egiire omu A level tushangire abaana baingi bakukunda kuza omu sciences kandi omu arts hazayo abaana bakye. Kandi abaana hati nibooreka ngu arts tizakiriza amaani tibakukunda kuzishoma. Mbwenu abaana baine omutima, attitude, mubi aha kushoma arts. Eki kireeteire abashomesa okukoresa amaani maingi okushoboorora abeegi okwenda kumaraho obutari buringaaniza kwonka abeegi abu barikushoboorora babagambiire oku Namuteere naakireeba. Gap egyo tugigyerizeho ahabw'okuba nitubooreka ngu boona bari important. Sayansi haine ebi erikukora nka ba inginiya nka ba dokita kwonka n'aba arts nabo bari important baaba nibakora za ba lawyer nibakora social administrators kandi boona niba complimentingana. Mbwenu nituyoreka abaana baitu ngu buri muntu eki arikushoma kiri very very important nikikuru munonga ahabw'okubaho kwe kwa nyenkyakare. Okushasha n'okwerarikirira kuri aha baana ba Old Curriculum abari omu mwaka ogw'aha muheru ahu obwahati amatsiko bagateire owa Nyamuhanga. Turamu kuba nkuru, bo tibakushomesibwa kandi tushaba gavumenti ngu nayo ekireebe ngu abaana baaba bagumire aho bataine beegyesa nibaija kutandika kukora eby'emicwe mibi harugemu okutoroka. N'obu abeegi baingi bariyo nibejumbira omu kushoma saayansi, omubaro gw'abashomesa baayo ni mukye munonga okurugiirira ahari Jotham Mwekunde ahu n'omwegi yaashoboorora butunu oku batarikwija kukora kurungi baaheza emishomo yaabo. Tureebire abaana baingi bashoma sciences omu A level and yet abashomesa b'okuhandoringa sciences bakiri bakye. So enamba, numbers are overwhelming. Turiyo nitureebera kukora ebizaani byaitu bya mock. N'obu turi kubikora titushomire eky'amaani apaana kureka tubaire nitushoma kwonka abashomesa tubagyezeho n'obu turikushoma tibakutumakinga kugira ngu tumanye mistakes zaitu ahu ziri reero batugarukiremu ebihikire. Aha niho John Patrick Nuwabigaba ori mukuru w'abakozi ba Sheema yaateerera omuranga aha bashomesa okugaruka aha mashomero obwo eby'omushaara gavumenti yaaba neekibiteekateekaho okureeba eki eraakore. Itwe turi government itself we have to work by way of patriotism kureeba ngu ekintu eki tukora is the love for the country, the understanding of the difficulties of this nation so that we serve and serve diligently without complaints. Gashakwa Gerald Tugume omuri Sheema ahabwa Tayari West.